Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi seg Tizi Wezzu, anda ara d-nawi ɣef ddabex uḍar, akken daɣen ara d-nawi ɣef temsal nniḍen i yeɛnan dakini di temdint n Tizi Wezzu, da d isallen, da d tiḥkayin, da kul yiwen, win yebɣan ad d-yekki yezmer ad d-yessiwel ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, anda ad d-ifek tamuɣli ɣef wayen d-yettilin, ladɣa lqeḍyan s waṭas ussan-akini, imi d Remḍan, imi yebda Remḍan, ass-akini ɣlin ɣef kul ḥaǧa dakini di temdint n Tizi Wezzu, ladɣa lxeḍra, neɣ d lxeḍra, d lfakya, ad d-neḥku. Yella wayen ad d-neḥku ɣef ass-akini, dakini, d acu i d-yellan i temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tekkim, nniɣ-awen, tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad d-tinim amek i yetteddu, anda yebɣu, anda tebɣum tilim, ama daki ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, ama anda nniḍen, tzemrem ad aɣ-id-teḥkum, ad aɣ-id-tinim amek i yetteddu Remḍan ass-akini amenzu n Remḍan, amek i d-tɛacem am tura, amek i twalam leswaq, amek i twalam lɣaci, ma zeɛfen neɣ xaṭi, yella wayen ara wen-id-nawi nekni, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akka d-twalim tteswira yakini n temdint n Tizi Wezzu, talemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim qwala la circulation tameddit-agi, zgelli teɣleq, ɣelqen iberdan s tkeryas, tura, akkagi tura tserreḥ la circulation, akka tettwalim, d tafsut, daki d ajardan-nni n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu i tettwalim, qwan ibellirǧen, daki ukessar-agi kan, tettwalim yiwen ibellirǧ yebna lɛecc-is dihina, ar tama-yin yella yiwen n logement diɣenni, ibellirǧen. Tiki, voilà. Voilà, donc, ass-akini, imahat, wen-id-iniɣ kan, imahat, d acu ixuṣṣen s waṭas, d lmeɛdnus, lmeɛdnus i ixuṣṣen s waṭas daki di temdint n Tizi Wezzu. Ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, ur neẓri ara anda yerra, ttcetkayen akk i taf meɛdnus, anda-t meɛdnus, efk-iyi-d meɛdnus, ulac meɛdnus. Lḥaṣun, ass-akini d ass n meɛdnus. D ṣṣeḥ, ur skiddibeɣ ara, d ṣṣeḥ. Ruḥeɣ ar ssuq, ruḥeɣ ad d-qelbeɣ meɛdnus, ufiɣ aṭas i yecetkayen, ayen akka ixuṣṣ meɛdnus, ur neẓri ara acu ɣef ixuṣṣ meɛdnus, ḥader kan ula d netta ibloki quelque part, neɣ iruḥ ad imanifesti i Lezzayer, ibloki dinna. Ur neẓri ara, lmuhim, meɛdnus ass-akini ixuṣṣ s waṭas di temdint n Tizi Wezzu. Ma yella wi yebɣan ad yanvisti di meɛdnus, d taswiɛt, d lweqt, ur ilaq ara ad irraṭi l'occasion, meɛdnus ma yewwi-t-id tura, ad yafeg 5-5. Meɛdnus a meɛdnus, ass-akini, ihi, ma tebɣam ad d-tawim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ɣ-d-tinim acu ɣef akka ixuṣṣ meɛdnus ass-akini daki di temdint n Tizi Wezzu. Win ara d-yinin acu, win d-yufan acu ɣef ixuṣṣ meɛdnus, ad s-nfek akaddu, ad wen-id-iniɣ mbeɛd d acu ukaddu ara s-nfek, ma yenna-d, ma yufa-d ssebba acu ɣef ixuṣṣ meɛdnus ass-akini di temdint n Tizi Wezzu. Ihi akkagi, ad ken-ǧǧeɣ ciṭṭaḥ n lmusiqa, si ar d-nawi akkit, ad d-nawi, umbeɛd ad d-nawi, ad d-neḥku ɣef leḥcic diɣenni, leḥcic yella ass-akini, ma d meɛdnus kan i ixuṣṣen, ba, ad neṣber ciṭṭaḥ, azekka ma ad d-yili, azekka ma ad t-id-awin meɛdnus, nugad kan ad tili la chaîne ɣef meɛdnus azekka, daki i temdint n Tizi Wezzu, une grande première. La chaîne ɣef meɛdnus, voilà, vous imaginez. Aql-aɣ d Remḍan, ncallah ad d-yettawi lxir mkul seggas, ad d-yettawi lehna i tmurt-nneɣ. D wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ttmenniɣ-awen Remḍan aseɛdi, akken ma tellam, anda ma tellam, akka n wid i d-isellen akkit i srid akini seg Tizi Wezzu. Ihi, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Azul a Meḥmud. Ɛeslama-k a Meḥmud. Amek i tettiliḍ? Ça va, Dawed? Wellah, ça va, lḥemdullah. Atan twalaḍ, nettawi-d, newwi-d ɣef Maɛdnus, ixuṣ Maɛdnus ass-agi dagi i temdint n Tizi Wezzu. Amek Remḍan dinna, Dawed Saɛid? Ça va cwiya, yeḥma lḥal? Ça va, d tafsut, normal, normal, non, normal, ass-agi normal. Nniɣ-ak min ɣir Maɛdnus ixuṣ, ayen nniḍen c'est bon. Voilà. Ad tettḥerrikeḍ la caméra-nni-inek, tbuji. Tbuji la caméra. Ah, iruḥ, iruḥ Meḥmud. Ah, bah, iruḥ Meḥmud. Ah, tkupiḍ a Meḥmud. Voilà. Voilà, donc, Maɛdnus, ixuṣ Maɛdnus ass-akini, dakini di temdint n Tizi Wezzu. Voilà, ben, ixuṣ, ixuṣ, azekka ad d-yuɣal Maɛdnus. Ncallah ad yili azekka s waṭas. Tanemmirt-nwen i wid i d-yettferriǧen akkagini, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ur neẓri acu ɣef akkagi yeḥbes, yessawel-d Meḥmud, umbeɛd ikupi, truḥ-as, jbed Rebbi la connexion. Meḥmud yessawel-d di Montréal, nwulef-it, d aḥbib n l'émission-nneɣ, d aḥbib n leqdic-agi nxeddem dakini, srid seg Tizi Wezzu. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, voilà, tzemrem ad d-tikim, ma tessawlem-d ar 07 72 13 88 88. Voilà. Atan ceyyɛeɣ-awen-in lmessage-akini di ttawil n Viber, voilà. Ttwaliɣ Bilka, Bilka iceyyeɛ-aɣ-id un message, tanemmirt-ik, azul a Dda Muḥend, ṣaḥa Remḍan-ik akk twacult-ik, ass-agi ad k-id-iniɣ yelha ma ikemmel akka, ṣaḥa fṭur-ik, ula d keččini, ṣaḥa fṭur-ik, ula d keččini, a Bilka, Bilka, ur neẓri ansa d-isawel, tanemmirt-ik mi ɣ-d-tceyyɛeḍ lmessage-akini ar dakini. Amer aɣ-id-tiniḍ kan ma kunwi ma tesɛam Maɛdnus dinna, neɣ xaṭi. Voilà, xedmeɣ-d un effet sonore bac akken pour cwiya rendre un peu agréable l'émission-akini, xas, yeɛni, akka d-nniɣ, xas ixuṣ Maɛdnus. Xas ma ixuṣ Maɛdnus, c'est pas la fin du monde. Et voilà, tanemmirt-nwen imi d-tettikim, aql-iken sebɛa yid-wen, yeɛni mi ara tessiwḍem ar tmanya neɣ tesɛa, d lɛali. Atan yerna tanemmirt-nwen. Voilà, donc, ass-akini, yeɛni, asali, peut-être, i bɣiɣ ad d-awiɣ awal, imahat yeffeɣ-d lexbar-akini, umbeɛd ad t-id-nawi di le site-nneɣ, Anda ihi ass-akini yella-d usigi n téléphérique neɣ télécabine-nni, yella lebni acḥal snin ayagi tura, nettraǧu-t, télécabine, sgan-t-id dakini di temdint n Tizi Uzzu, neɣ téléphérique n Tizi Uzzu, sgan-t-id ass-akini, mbeɛd ad wen-id-nawi ttṣawṛ-ines, wa d-nawi fell-as ar zdat. Donc, sgan-t-id, apparemment, c'est bon, wwin-d awal fell-as, ladɣa di les réseaux sociaux, et téléphérique, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin isallen sya u sya, donc, d ayen i imahat ara iɛiwnen tamdint n Tizi Uzzu ad tavansi. D acu, i wacu téléphérique i temdint n Tizi Uzzu, wa ara t-yessexdamen, ara t-yessexdamen imahat ṣḥab la nouvelle ville i d-yettalin ar la ville, ttṣubbun, ttalin ttuɣalen tameddit, imi ara fakken lxedma, akken diɣenni ixeddamen i d-yettawḍen ar la gare-nni n Buhinun, dihina, rrif, amek i s-qqaren, l'autoroute-nni i yezzin i temdint n Tizi Uzzu, neɣ d-yezgan rrif n temdint n Tizi Uzzu. Donc, d widak-nni i izemren ad tteddun deg-s, ad tteddun, la station tamezwarut tella yiwet, ad tt-bennun rrif n lǧameɛ, la nouvelle ville. La station tis snat ad tili mebla ccek zdat, rrif n stade Novembre. La station tis tlata ad tili rrif n la wilaya, rrif n bloc akked l'administration n la wilaya, akken teẓram, dɣa rrif umkan-nni, dɣa la station-nni, yella yiwen uɣerbaz alemmas dinna, u yella diɣenni les administrations, l'administration, le logement, lebni, l'urbanisme, et cetera. Donc, neɣ deg ubrid n Medduḥa, ma tebɣam, yeɛni, pour être plus précis. Donc, voilà, d wakini i d lexbar wis sin i fi nezmer ad d-nawi, mbeɛd, bien sûr, mbeɛd tamsalt n Maɛtub. Mbeɛd tamsalt n Maɛdnus, ass-agi ixuṣ Maɛdnus di temdint n Tizi Uzzu, ttinsistiɣ, c'est un appel i wid yeẓran anda yeqqel Maɛdnus, ad as-yini ad d-iruḥ ar temdint n Tizi Uzzu, aṭas i t-yeḥwaǧen. Voilà, donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, niqal yessawel-d, amek i s-qqaren, Meḥmud di Montréal, taggara yekkupi, ur neẓri ara acuɣef yekkupi, voilà, yekkupi Meḥmud, ur neẓri ara pourquoi il a coupé. Ad s-nini, ur gezzem ara, uɣal-d, mada bina ad tqeṣṣreḍ yid-neɣ cwiya. Tanemmirt-ik, a Meḥmud, mi d-tessawleḍ yakan, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di Akka, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, aql-aɣ nettawi-d kra isallen sya u sya, nettawi-d diɣenni kra n temɛayin, nettawi-d, tzemrem ad d-tekkim, u ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ en direct s ttawil n Viber, akken tzemrem ad d-tessiwlem diɣenni, sɛiɣ numru nniḍen, tzemrem ad d-tessiwlem ɣur-s, meɛna s Viber, 05 57 76, akk, voilà, 76 19 18. Tzemrem ad d-tessiwlem diɣenni ar wakini, u ad d-tawim awal ɣef wayen yellan ass-akini, dakini. Donc, ass-akini ma neqqel-d kan ɣer kra n tlufa, ladɣa yiwen unelmad n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, i fi d-tella ttaɛdiya iḍelli di Ḥesnawa, ɛla ḥsab le recteur de l'université, Mass Tessa Ḥmed, deg wawal i d-yewwi di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yenna-d belli ilemẓi-akini yeffeɣ-d i sbiṭar, donc deg ubrid n ḥellu, ncallah ad t-yecfu Rebbi. D acu yenna-d, tura akka d asawen ad xedmen la vidéosurveillance, u ad rnun le détecteur de métaux bac ad tkecmeḍ ɣer l'université, meɛna d acu kan ad d-nini, nekk acḥal d abrid ur ẓriɣ ara ma yella wa as-yessiwḍen awal akini Mass Ḥmed Tessa. Rezzuɣ ɣer l'université, llan, mi ara yeshel ukunṭrul les journalistes, là, c'est facile de contrôler, de les poser des problèmes, mais wiyaḍ la keččmen akken sen-yeɛǧeb, ffɣen akken sen-yeɛǧeb. Donc, c'est un problème, ilaq la sécurité akini yellan di l'université, ilaq ad txeddem ccɣel-is, ad txeddem ccɣel-is, mačči ad mačči wid isehlen kan, am les journalistes, nekk s yiman-iw rziɣ ɣer, surtout ɣer tama biomédical, vraiment, d ayennat, nettwaɛreḍ-d ar dinna, yernu nettwaɛreḍ-d, c'est un événement i xedmen, u akken sɛeddan-aɣ deg winnat, am wakken meḥsub tura nekkni, lweqt ideg cetkayen, mačči am wid ass-a, icetkayen ɣef l'insécurité n l'université, d acu yettwaxedmen ar ass-akini, mazal, ayma mmuten leɛbad, ayma ara d-ḥerken, ilaq wid yestelfen s la sécurité, yakin, ya xeddmen ixedma-nsen, ya ṭebbgen, ya ṭebbgen akka, ṭebbgen akk partout tura d lweqt uṭebbeg, win ur ixeddmen ara lxedma-s ad yerfed lqecc-is, ama d imḍebber, ama d wayeḍ nniḍen. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ ihi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen ass-agi le sujet principal, le sujet principal dagini di temdint n Tizi Uzzu, d Maɛdnus i ixuṣṣen, ixuṣṣ Maɛdnus. Le sujet principal, ukellex, ukellex akkagi, ixuṣṣ Maɛdnus ass-agi di temdint n Tizi Uzzu. Wala i d-inin acuɣef. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype, le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, Telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Uqbel kan ad nkemmel, ad d-iniɣ kan belli ass n larebɛa-yakini, ass n larebɛa normalement d ass n 8 n mayu-yakini, sbiṭar asdawan Muḥemmed Mati n temdint n Tizi Uzzu ad yelli tiwwura-ines, ixdem neɣ iwumi isemma Remḍan d tezmert, Remḍan santé, anda ad d-tili yiwet terbaɛt udawi neɣ staff médical, ad d-yili imi ara tkecmem rrif, imi ara tkecmem i tewwurt tameqqrant n sbiṭar-akini asdawan, anda yiwet terbaɛt-akini imejjayen, win yebɣan ad iqis la tension-ines, win yebɣan ad iqis idammen-ines, la glycémie capillaire, gratuitement, ad ilin des conseillers, ad orientin lɣaci, win yebɣan ad yerzu ar dinna. Tiwwura-yakini yellin ass n 8 n mayu, ad ilint gar 9:30 alamma d tameddit. Donc, l'entrée principale, l'unité Nedir Mohamed, l'entrée principale, ad tafem ɛla kulli ḥal ttawilat ara wen-id-ibeggnen anda ara tɛeddim. Ma tebɣam ad tqisem la tension, ad txedmem dépistage de glycémie capillaire gratuitement, ad ilin des conseillers, akked les orientations ara wen-id-fken, des conseils, des orientations. Ihi ur tettut ara, ass n 8 mayu-yakini, ass n larebɛa, di 9:30 d asawen, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Nɛedda-ken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win twennaḍt i d-ittilin di tudrin d temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, Ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Yakan newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ ɣer temlilit akini i d-newwi, mi tura, ad wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ i tegnatin nniḍen, sridat nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna. Tettwalim d tameddit n wass dakini, srid seg Tizi Wezzu, ass-akini yebda Remḍan, ncallah d Remḍan ad d-yawi lxir d lehna i kunwi anda ma tellam, daki ɣur-neɣ di Lezzayer, i Tizi Wezzu, di tmura n berra, ama d tid iqerben ama d tid ibeɛden, nettmenni lxir i tmurt-nneɣ, d ass amenzu n Remḍan, ass-akini akken wen-id-nniɣ, menɣir meɛdnus i ixuṣṣen, ayen nniḍen iɛedda akken iwata. Nettmenni ad tseggem lḥal, ncallah wid ixuṣṣen ad rebḥen, ad sen-d-ifk Rebbi tawwurt i s ara sɛeddin ladɣa Remḍan akini, ama d ixeddamen, ama neẓra daki i temdint n Tizi Wezzu tteɣlaqen les restaurants, d acu ttilin les restaurants n ṛṛeḥma, d acu kan amer d lebɣi, wid irezzun ar restaurant n ṛṛeḥma, llan kra ttruḥun, imahat ttawin-d syenna, xas sɛan, xas uqman, ttzaḥamen wid ixuṣṣen, ama d imsebriden, ama d wid ixuṣṣen, ama d ixeddamen, ulac anda ara rren bac ad ččen, ulac restaurat tteɣlaqent, la majorité les restaurants, ils sont rares les restaurants yetteftaḥen dakini di Tizi Wezzu. Ihi nettmenni imahat wid irezzun ar dinna, ma yella sɛan ttawilat deg uxxam-nsen, wama ara ad ttruḥun ad d-ttawin, ad ttzaḥamen wid ixuṣṣen, ad ttprofitin deffir les restaurants n ṛṛeḥma-yakini, xaṭer akken teẓram, les restaurants n ṛṛeḥma d ṣṣeḥ ttɛawanen imdanen, la wid d-ittaken les locaux, mi diɣen i ddewla tettak-d, tettɛawan-d azal n 70 imelyun waqila, i tettak i restaurant n ṛṛeḥma, imi ara twufeq ad yefteḥ restaurant-nni. 70 melyun-nni s widak i s-id-ttawin sselɛa, i d-ttawin sya, d acu ttkontrolin-ten, mais melmi yewwa kra, ur teẓriḍ, llan wid d ibeɛriren, ḥemmlen ad uqmen, ad profitin, amer lebɣi, akken ad yettruḥ ar wid ixuṣṣen, llan msakit wid ur yessawḍen ara. Ladɣa di Remḍan akini, ad ten-iɛiwen yiwen, imi ara ten-ɛiwnen s rrestaurat-agi d lɛali, ladɣa imi ara nẓer xuṣṣen les restaurants yetteftaḥen tameddit n wass, deg yiḍ. Mbeɛd, mi ara yaddan ccix d asawen, la wid yettruḥun ar tẓallit, la wid d-yetteffɣen ar berra, ur neẓri ara tura ass-akini amek ara tɛeddi, axaṭer les examens tteddun-d, axir igerdan ad ruḥen ad révisen, ad qeɛden iman-nsen i les examens-nsen. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ihi, ass-akini ixuṣ meɛdnus dakini di temdint n Tizi Wezzu. Azekka mebla ccek, wid yessnen ad flirin les affaires, ad inondin tamdint n Tizi Wezzu s meɛdnus. Voilà, ayen nniḍen yella, xas ɣlay, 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 tella leɣla, tella leɣla i kul ḥaǧa, tella i kul ḥaǧa, ladɣa lxeḍra akked lfakya, ad tafeḍ ččina i d-ttawin, ččina-nni yettnuzen niqal waḥed n 11000, tewweḍ ar 18000, yernu d tamecṭuḥt, kullec ɣlay, kullec ɣlay, kullec ɣlay, ad yili Rebbi d win ur yessawḍen ara ad d-yaɣ, ad d-yefk Rebbi liser d lɛali wid yesɛan d tagnit n Remḍan bac ad ṣeddqen, ad fken kra i tedrimt i sɛan i wumi n yedrimen, ma yella ad sɣiman i les comptes, mbeɛd les comptes-nni ad ttruḥun, wamara axir ad iṣeddeq yiwen, ad iɛiwen wayeḍ, ad yessefreḥ wayeḍ, ladɣa wid ixuṣṣen s waṭas, ilaq, ladɣa di Remḍan, ilaq ad sferḥen igerdan, wid ixuṣṣen, ilaq ara ten-ttaǧǧan, win izemren ad iɛiwen kra, c'est l'occasion ou jamais, di Remḍan kan i d lɛali. Ttwaliɣ Cuca, yenna-d ṣaḥa Remḍankum, ad s-nini Remḍan-ik, di le top chat-ina i d-yenna, i d-ixdem awal-akini. Tanemmirt-nwen, u ttwaliɣ, walaɣ Meẓyan Dufan diɣen yenna-d ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-ik a Meẓyan. Neḍmeɛ ad d-tessiwlem, atan ur d-tessawlem ara, ar ttawil n Viber, 07 72 13 88 88. Mkul tameddit ad d-nettuɣal akkagi, ad d-nawi, ad nsiyi ad nqeṣṣer yid-wen, ad d-nwali d acu yellan dagi i temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi llan-d les essais techniques n téléphérique neɣ télécabine-nni ara d-yawin di la gare n Buhinun arma d talemmast n temdint, rrif lwilaya. Ad ilint waḥed n tlata les stations. Ass-agi seyyan-d les essais mécaniques, akken s-qqaren, une télécabine tuli-d, tɛedda-d f lxiḍ-nni deg yigenni. Voilà, nettmenni ad yeɛjel le projet-agi ad ifak. Aṭas uya, iḍul aṭas. Voilà, d waki i d-nniɣ. Azekka, daɣ ass n larebɛa, ma yebɣa Rebbi, ma tebɣam ad terzum ar sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, akken ad d-tqisem la tension-nwen, ad twalim, amek i s-qqaren, la glycémie capillaire, akken s-qqaren, ad ilint tiwwura yellin ɣef leqdic n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, ma tebɣam ad terzum ar dinna i 9:30 d asawen. D wakini kan i bɣiɣ ihi ad t-id-nawi. La JSK tettheggi, ass-akini ad texdem les entraînements-ines tameddit-akini, deg yiḍ ara texdem. Voilà, tameddit tteffɣen-d imdanen di Remḍan, akken teẓram, imi ara d-ffɣen, ttṣehhiren, aseggas-agi ur nwala ara, yeɛni, ur yeqwa ara mliḥ uheggi i Remḍan, xaṭer mebla ccek ur qwin ara lɛebad ara d-itteffɣen, imi lketṛa ladɣa arrac n lakulat, wid akken ilaq ad révisen, ad uqmen. Ur neẓri ara tura, ad nwali tameddit-akini, azekka ad d-nuɣal, ad d-neḥku ɣef wayen ara d-yeḍrun. Wid irezzun ar leǧwameɛ, ttarawiḥ, mbeɛd, amek i s-qqaren, taẓallit n lɛica, yettili-d taẓallit supplémentaire, i s-qqaren surérogatoire, neɣ amek i s-qqaren, neɣ ttarawiḥ, anda d tagnit ad slen wid yettẓallan, ad slen i wawal n Ṛebbi, xaṭer d tagnit, d l'occasion anda lmacayix ɣaren-d Leqran merra, neɣ ɣaren-d lketṛa deg-s, ayen zemren, ayen ssnen. Wakini ihi i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan ass-akini, srid-akini, ad ken-ǧǧeɣ ihi di lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra spécial deg yiḍ-akini, ad t-id-nawi. Chaque fois yella kac ḥaǧa nebɣa ad t-id-nawi, ad t-id-nawi, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, ur tettut ara kan, rezzut ar Kabylie News Télévision, u rezzut ar le site umi qqaren toutizi.com, toutizi.com. Voilà, ma tebɣam ad terzum ɣer les sites-nneɣ, anda ad twalim, il y a des informations, il y a beaucoup d'informations, beaucoup de, i d-nettawi les annonces, tzemrem ula kunwi ad tefkem les annonces-nwen deg-sen, voilà, donc d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, ma tebɣam ad twalim, amek i s-qqaren, le site-nneɣ, toutizi.com, rzut ɣer Kabylie News Télévision. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ tameddit-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ttwaliɣ aql-aken waḥed n sebɛa yid-wen, ad d-nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi. Voilà. Ad